piensas en algo que tú quieres, la vida te lo va a dar. Yo, por ejemplo, quiero un puppet, voy a pensar en un puppet, y la vida, mágicamente, lo va a aparecer. Los mentados puppets, son los mentados puppets. Déjalos tiro. Vámonos, ahí que se queden. Oye, ¿ya viste? Es Romeo y Felino. ¡Y es día de nuestros puppets! ¡Vamos a quitárselos! Mamá, ponme los amigatos Kiss Puffies. ¡Ya me compré mi puppet! ¡A mí también! Oye, está bien padre. Yo me entretengo mucho picándole los ojos y luego la boca. El mío es de una manzana y mira, está bien padre porque el agua así y aparece de este lado. Ay, está bien padre. Que sí. Es lo que te digo, Romeo, así es la vida de mágica. Si tú piensas en algo que tú quieres, la vida te lo va a dar. Yo, por ejemplo, quiero un puppet, voy a pensar en un puppet, y la vida, mágicamente, lo va a aparecer. Entonces tú tienes que pensar las cosas para que te lleguen a la vida. Así es, si está en la mente y está aquí, la vida te lo da. Yo quiero un puppet. Yo quiero un chopo. No, un chopo no, un puppet. Queremos un puppet. Puppet. Oye, aunque sabes que si estaban un poquito caros porque mi mamá y mi papá hicieron un gran sacrificio para comprármelo. Así que lo tengo que cuidar mucho, si no mi mamá se va a enojar. Sí, yo también lo tengo que cuidar mucho porque mis papás se gastaron todos sus ahorros para nada más para que yo estuviera feliz. Sí. Bueno, oye, ya me dio sed. ¿Vamos a la tienda? Vamos a comprar un agua. Pero hay que dejar los papeles aquí porque luego la niña en la tienda no los va a pedir. Y luego no los van a perder. Ni para no perder. Yo soy perrillo, no me gustan los gatos porque huelen a gato. Yo tengo un gran olfato, no paro de estar ladrando. Soy astuto e inquieto. ¡Ah, qué día tan aburrido! Y está el sol, bien picoso, hombre, bien picoso el sol. Ay, déjame mover aquí porque ya parezco perro soleado. Ácale, la Amy y la TikToker que dejaron ahí en la banca, a ver, vamos a chalupear. Ah, ya sé, los mentados puppets, son los mentados puppets, a ver, sí, son los puppets que, ay sí, ando muy estresado, déjame le pico así, y luego se va para el otro lado, y luego me volteo para el otro lado, y le pico aquí para acá, ay, qué pérdida de tiempo de estas niñas. Ay, déjame, no, les voy a hacer un gran favor, lo que voy a hacer es tirarlos. ¿Por qué? Porque, o sea, no tienen por qué tener estas cosas, nada más pierden el tiempo, hombre. A ver, déjalos tiro. Vámonos, ahí que se queden. Les voy a hacer un gran favor, hombre. Que me lo agradezcan, es lo que deben de hacer. Puppets. ¿Ya viste? Ey, ni se apareció nada. Oye, no, entonces mientras que tú sigas pensando. ¡Romeo! ¿Ya viste? El mundo es tan grande, el universo, todo si tú lo piensas y lo tienes en la mente, todo aparece y mágicamente. ¿Ya viste? ¡Mira! ¡Un puppet! Yo quiero los dos puppets. No, dame uno, yo también quiero uno. ¿Ya ves? Te dije que el universo se encaja mágicamente. Y si tú lo piensas, tú lo tienes. Bueno, vamos a jugar. Yo quiero este. Vámonos, vete. Oye, ¿y nuestros puppets? Manche, mi mamá me va a regañar. ¿Dónde están? ¿Ves? Los dejamos aquí según tú para que no nos robaran la Según niña. íbamos rápido en un abrir y cerrar de ojos y como quiera nos los robaron. ¿Y qué vamos a hacer? Mi mamá me va a regañar. Pues vamos a buscarlos a ver si los encontramos por ahí. ¿Qué vamos a hacer? Ahí estaban. Yo digo que es tu culpa. ¿Para qué dices que los dejamos ahí? Pero el ratero yo digo que los ha de haber tirado ahí. Pues hay que seguirlos buscando. Oye, pero ponte a pensar, si fue un ratero, los rateros no lo tiran, se lo llevan y lo regalan. ¿O los venden? Ay, ¿qué vamos a hacer? Puppet, picotón. La ve, hombre. Niños, todos traumados con los puppets, también ustedes. Ya, niños.
Les digo, a ver, eso de los puppets es una pérdida de tiempo. Pérdida de tiempo, esto es un juguete. Y por si no sabías, este juguete está de moda, perrillo. Aparte, está bien caro. ¿Y sabes qué? No le encontró por nuestra sabiduría y nuestro pensar. No lo... Ay, niños, ¿cuándo van a madurar? Tenían que ser gatos, hombre. No, yo me voy a los columpios mejor. Ahí se ven. Ahí cárense con sus puppets de niños, ustedes aburridos. Es que sabes una cosa, pero es negativo y por eso siempre le va mal y por eso nunca tiene nada. Te estoy escuchando, felino, te estoy escuchando, felino. Que el universo y que no sé qué. Pues si yo se los aventé ahí, hombre, para que se los encontrara otro niño y resulta que estos cabezones se lo encontraron. Que el universo. Pues si yo se los aventé, hombre, yo soy el universo. No sé qué hacer. No, me va a regañar. Oye, ¿ya viste? Es Romeo y Felino. Y es día de nuestros puppets. ¡Vamos a quitárselos! ¿Quieres ser el primero en enterarte cuando suban un nuevo video? Haz clic aquí y suscríbete. Entérate y conoce todas nuestras historias. ¡Es día de nuestros puppets! ¡Vamos a quitárselos! ¿Cuál tuyo? Este es mío. ¡Es de nosotras! ¡A mí me lo compraron esto! Pues no es cierto, yo leí un libro donde lo que tú quieres lo tienes en tu mano y yo quería un puppet y aquí está mi mano. ¡Pero eso es de nosotras! No es cierto, este yo me lo encontré tirando. Ay, qué chida la vida. Allá todos peleándose y yo disfrutando. Ay, no. ¿Les digo o no les digo la verdad? Nambe que se avienten un tiro. A ver, ya, vamos a calmarnos, ¿ok? ¿Qué, camarón? ¿Y qué 3/4? Este es mío, este es mío. Qué gente, hombre, ya todos peleándose, ira, nada más. Parecen niños chiquitos, ira, el otro. ¡Ay, no! Déjame, les voy a decir ya la verdad. Les voy a decir a todos, ira, peleándose por unos juguetes que ni sirven. A ver, niños, ¡ey! ¡Tranquilos! ¡Ey! A ver, niños. A ver. Se están poniendo muy perros todos, cálmense, el perro aquí soy yo. A ver, niños, a ver, escúchenme. A ver, no quiero gritar, hombre, chingüetas. Lo que hacen hacer, hombre, que se me salga lo perro. Me está quitando el puppet mío que ya me encontré. A ver, eso, dame un puppet, dame el otro, dame los dos. Dame los dos, porque si no, no va a venir Santa Claus. No. Ahí va, pongan atención ustedes. Fíjense bien, estos dos yo los agarré de la banca y los tiré en el monte porque dije, pues es que estos juguetes te quitan el tiempo, niña. Tú deberías estar haciendo TikTokers. Ya desde que es más, ya ni siquiera tienes visualizaciones ni eres tan viral por andar en estas cosas de los jueguitos estos de, ay, déjale pico pa' un lado. Ya no eres tan tomantes. Pues yo siempre he olido a perro. Por eso hueles bien. Ay, el olor a perro es divino, por si no sabes, niña. Tú hueles a teléfono desconectado. Dámelo, no le toques. Primero vamos a ver quién se va a quedar con ellos. A ver. ¿Qué pasó? ¿Por qué dices tú que debería de ser tuyo este? Porque mi papá me lo compró con mucho esfuerzo y sus ahorros. Y si no me lo das, me va a regañar. No, pero no. A ver, ¿y tú por qué dices que debería de ser tuyo? Porque ese es mío. A mí mi mamá me lo compró con mucho sacrificio. A ver, ¿y tú por qué dices que es tuyo? Porque la vida, por algo pasan las cosas. Y si estas estaban tiradas o algo, por eso son mías. Entonces, por algo pasan las cosas. Y Yo me lo encontré. tú no opines, cállate. No, pero este es mío también. Yo me lo encontré. A ver. No, ese es mío. ¿Qué pasó? ¿Ya te diste cuenta de algo? ¿Qué pasó? Fíjate que la verdad sí es cierto. Como que Perrillo también tiene que ver aquí. ¿Por qué? Porque Perrillo fue el que los aventó. Pero no es cierto, nosotros nos encontramos. No, pero espérate, porque a lo mejor sí es cierto, son de ellas. A lo mejor le costaron un sacrificio a sus papás, como dicen. Y Perrillo nomás llegó y los aventó. Pero es que nos traigan el recibo y se los damos. No, con el recibo, vamos a hablar con Perrillo, porque eso está muy mal, está muy mal. Pues vamos a decirle a ¿Qué? Niñas, ¿qué? A ver, ¿qué? Ay, ya, quédatelo, nada más que no te debes de andar metiendo en la vida de los demás. Perríllame chismoso. Quiero decir que me meto en la vida de los demás. ¡Es por su bien, niñas! ¡Es por su bien! Perrillo, tenemos que decir algo. Sí. ¿Y las niñas?
Ya se fueron, andan de mamitas allá. Palomitas. Oye, pero también tú tienes que ver aquí, ¿eh? Tú también tienes que ver ¿Pero aquí. qué? A ver, ¿qué? Fíjate, ellos te están diciendo que a sus papás le costaron mucho. O sea, sí, es de ellos, la verdad, es de ellos. Pero a ver, ¿quién se los encontró? Con nosotros. Ahí está, entonces, ¿de quién son? ¿De nosotros? Ahí está, entonces, agárrenlos. No es cierto, no, perrillo. Quieres jugar con mi mente y eso no vas a poder. A ver, entonces, ¿qué? ¿Se las damos a las morrillas? Sí, porque son de ellas. Ah, bueno, anda, entonces, pues haberlo dicho antes, hombre, chingüetas. Pero no se debe de meter en la vida de nosotros, él no sirve. Oiga, chicas. No. ¿No qué? No. Mira, ya ves, perrillo, cómo está por tu culpa. A ver, pero es que ni saben ni a qué venimos, te digo, así son las mujeres. No, perrillo, tenemos que hablar con ustedes. Fíjense, la verdad aquí yo creo que todos estuvimos mal. A ver, yo soy un perro machista y no estuve mal. No, perrillo, ¿Cuál perro metiche? Es machista, niña. es que estuvo mal porque ustedes lo dejaron ahí solo en la banca y ahí no se deben de dejar solas las cosas. Sí, y es que ¿sabes qué? ¿Por qué los dejamos? Es que no se los queríamos prestar a la niña de la tienda. Entonces reconoces que están mal también ustedes. Sí, pero pero ya, vamos a jugar. Así como ellos están mal, nosotros también, porque quisimos adueñarnos de algo que no era de nosotros, no sabíamos. Bueno, entonces si todos van a empezar ya de mamitas allá a reconocer el toro, entonces yo también estoy mal porque según ando de metiche, según. Y a ti no te debe de importar que jueguen ellas. Bueno, está bien, que cada quien juegue con lo que quieran jugar, hombre. Vamos a jugar, es más, vamos a jugar, ¿sí? A ver, entonces, ¿qué va a pasar? A ver, ¿de quién son entonces ya? Son de ellas. De ellas. Pero Entonces, se los compartimos, pero ya jugar todos. no van a dejar las cosas en cualquier lugar. No. Ok. Y nosotros no vamos a agarrar nada, que no sea de nosotros. Bueno, entonces yo ya no soy importoso. No, tú cállate, también tú. Bueno, ya no voy a ser importoso. Vamos a jugar los cinco. Bueno, no me gusta jugar a esa cosa, pero yo le meto el dedo en la boca al dinosaurio. Entonces... ¡Vamos a jugar! Mamá, ponme los amigatos Kiss Puffies. 2, 3. Fíjate que a mí también, pero como lo hizo con muchos sacrificios. Otra vez. 2, emoción. Una. Ah, espérate, otra vez. Atrás. 1, 2 y. Todavía no digo 3. Sácale la sol. Digo, no la regué. Esa es la cuenta de 3. Sale 1, 2 y 3. Vámonos. Ya te reí la idea. ¿Le moriste la oreja? Me grité el oído. Puppet. Moto, pasó la moto. Ok, ahí va de nuevo. 1, 2. No. Es en serio, no le di play, no grabé. ¡Es de nosotras! No es cierto. Casi me caigo. Estamos aquí en el backstage del canal de YouTube. Los amigos. Vamos a presentarles a Adán. Saluda a toda la gente de YouTube. Hola, ¿cómo estamos? Adán se trajo unas cocas aquí en el backstage para que... Muchas gracias por traer. Adán, platícanos un poquito el personaje que viene nuevo aquí en el canal de Pues YouTube. mira, está pensado en aquellos niños que están interesados en el cuidado de los animales. Entonces un gatito que bueno, luego lo conocerán, pero tiene mucho mensaje que dejarles a todos los niños. Este vato trae un cotorreo bien chido, Neta que su personaje... ¡Au! Hasta huyo, carnal. Te van a dejar abajo, perrillo, vas a ver. No, hombre, vamos a cotorrearle igual, vamos a ser del barrio, ¿va? Quisieran. Sí. Bueno, adiós, nos vemos. Para dejarles un mensaje a todos los niños. Eso, síganos aquí en el canal. ¡Eso! ¡Super Gato! ¡Ey! Muchas gracias por habernos seguido hasta aquí, hasta este momento en nuestra historia. Los gatos queremos mucho. Así es. Y le tengo un mensaje a todos los pequeñitos. De que podemos, sí, un mensaje. Podemos ir a tu fiesta en toda la República Mexicana. Así es que llámanos, contáctanos para ir a tu fiesta y pues nos invites. Excuse me, I am Super Gato en Estados Unidos. Welcome to the from. ¿Qué dijiste? No sé, pero se escuchó bien chido. Vamos a todo Estados Unidos, a todo lo que es México. Contrátenos en los teléfonos que están apareciendo aquí en pantalla. Y les tengo un mensaje, les voy a dar un mensaje. Pero se me acabó el saldo. ¡Ah, me Super Gato! Los dejamos con más de los videos de los amigatos.